Түөрт оҕолоохпун, тоҕус сиэннээхпин. Ону буллан ол сүһүөхтэрэ майыс кайан хамсаппат буола сылдьыбыттара. Оны иһин бир бу балыһа эмтэнэ сатыыбын, система ыла сатыыбын, укол ыла сатыыбын, физия туох биэрэллэригин ити массаж оннук маннык диэн ититэллэригин туох да туһалаабат этэ. Туох да туһалаабат харчы бөҕөтүн ыытаҕын, харчы бөҕөтүн ыытаҕын. Айыл истиэнэнэн хаама сылдьар буолбутум дьиэм иһигэр айан кыайан тохтообоккабын, хаампаккабын. Онтон ыксааммын буолла сибирскэй здоровьены буллум. Сибирскэй здоровьены буламмын дьонно капсулалаан истим. Аны гастриттаахпын, аны постоянно язвалаахпын, аны онтубуттан эмтэниэхпин наада. Бу, бу сибирскэй здоровьетын. Онтон аны туран буоллаҕына сүһүөхтэрбэр, аны баһаам баһаам онтум махтан түһэн күөмэйбиттэн иин барытыттан тус-тус аны мантан бу кэнниттэн иһин туһанаата сибирскэй здоровьем капсулаларын сүһүөхтэрбиттэн тус-туспа ценник ылаларын аны харчы наһаа барар аны мифтааҥҥа көстүм мифтаантан эмиэ оннук же эмиэ буоллаҕа дии оннук же буоллаҕа дии эмиэ харчы барар харчы барар хин бир туох эрэ баар буолуохтаах диэммин дии бэйэм хин бир көрдөнөбүн көрдөнөбүн көрдө Ильевкай аны киирдим Ильев восемь буллум Ильев восемь буламмын сыл курдук истим. Мин туһалыахчы курдук буолла, эмиэ ыарахан баҕайы, эмиэ онно буолла сарсыарда иһэҕин, диэн аны куртаххар буоллаҕына ол язваҕар, гастриккар туспа эмиэ баар капсулатлааҕа. Эмиэ туспа харчы эмиэ барыта оннукка. Онтон наана бальзам диэн ханна эрэ баар буолуох, иһин биир баар буолуохтаах диэммин биир чүөчэҕэ эрийдим. Биир чүөчэҕэ эрийдим, ол эрийбиппэр эн кырдьык даҕаны наана бальзам диэни хаһан эрэ баар этиҥ дии, туох эрэ диэбитиҥ дии дии диэтэ. Уже сылтан орто ааспыта үһү, ол хаҕана, уже сыл курдук. Онтон дьэ ол булан киниэхэ ол кини хото олорор өссө булуҥҥа. Олорор онно эрийэбин буолла, мантан куораттар эрийэбин буоллаан, ээ, Тарас Галинаҕа таҕыстым. Неустроева Галинаҕа. Ол киниэхэ тахсаммын буолла, кимҥиний эн диир, мин партнердабын дуо диир диир кини. Уох, мин саҥа билэ сатыыбын, саҥа миэхэ наана бальзам наада диибин. Именно буоллаҕына бу кини буоллаҕына үчүгэйэ диэн дии. Барытын заменяйдыыр. Туох бар таблетканы барытын. Эми таблетканы, укуоллары, систиэмэлэри барытын. Ол баар. Билигин мин наһаа довольнайбын, наһаа үөрэ сылдьабын, именно маны буллум диэммин. Именно бу мин кэлбитим буолла, наана бальзамы кэлбиттим сыл үс ый буолла. Сыл үс ый буолла. Ол он результаттарым диэн буолла гастриттаах этим, сыалааҕы сиэбэт этим, наһаа проблемалаах этим, язвалаах этим, кыратык сыалааҕы сиэтим даҕаны, конечно, пока көрдөрүнэ иликпин, көрдөрүнүөхтээхпин. Но билигин айас алаадьы буоллун, хобо сыалаах собо буоллун, балыгым буоллун, туоҕум буоллун, барын сиибин. Айас язвын беспокоигым. Нар эмиэс буолааччы, нар ити фистал, гастал диэбиккэ ылычча итинниктэр барын иһэрдээччим. Ити альмагель оннук маннык диэн дии. Онтон буолла сүһүөхтэрим диэ. Аны сүһүөхтэрим буолла вообще крутой диэн. Глобальный диэн еще глобал диэн. Глобальный диэн дии. Глобал диэн масштабный диэн. То аан дойдуну барытын ылыам диэбит да дии. Диэн диэбит курдук. Аны тренд диэн дии. Тренд улаата энергия диэбиккэ. Дьэ кырдьык энергичный баайы буоллум мин. Улюм бу аны буоллаҕына дьиктитэ диэн буоллаҕына туох диэн? Дьиктитэ диэн буоллаҕына урукку урукку хаһааҥҥы эрэ туохтары таһаартыыр. Дьиибэ баҕайы. Бу наана бальзам булаллар. Мин буоллаҕына 15 саастаахпар хас арахыллаахпар бу тарбахпын өлөрбүтүм баскетболлуу сылдьан баскетболистка этим. Онтубун өлөрөммүн буолла мантыбын дьэ булан ылан баран дьэ ыаратыннарда нэдиэлэни быһа. Айас муойдаан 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 онтон биирдэ өйдөөбүтүм биир күн көрбүтүм аһаан хаалла. Аны санным ыарыйда дьэ манна бу дайдыга. Хаһан да ыалдьааччы санны ыарыытын диэн билбэппин. Дьэ манна эс кыайан суумкабын да көтөхпөппүн, эмиэ нуойдаан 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 нуойда. Онтон биирдэ миирдээбит эмиэ ааһан хаалбыт. Туох да таблет, обезболивающий испэппин билэбин буоллаадын, аны бальзам действуйдуур диэммин испэппин таблет. 5 сыл буолла мин таблетканы испэтэҕим. Оннук таҥараа махтал онон оннук. Онно буоллаҕына улахан результатым диэн оҕонньорбор кэргэммэр кини буолан уҥурук улахан ириниттаах аллергиялаах. Аллергиялаах 5 сыл буолла сыты амтаны билбэт. Ити киһи ковидтаабыт киһи билбэт буолта амтаны даҕаны сыты да ол оннук этэ. Вообще мен аһаабыт эрэ киһи диэн аччыкпын аһаабыт эрэ киһи диэн аһыыр этэ. Амсаттан билбэппин. Билигин буоллаҕына на 100% диэбиккэ дылы аһы билэр тугу баһардыҥ наһаа үчүгэй сыт кэлэр диэн дуу ыраахтан уже инньэ диир ааһа уонна амтаны игин билэр уже туус саахар диэн пиэрээс игин амтанын уже ол билбэт этэ. Билигин буолан ол только, конечно, сквознякка игин туохтур аллергиялыыр, это туох ытыртатып буолар. Но онтубут тааны ааҕыы диэммит биһи таҕайабыт, той таххан принимайды дьэбит, болтушканы ылыыбыт даҕаны дьэ барытын иһэбит. Аха. Улиһин туһала аны зубной паста баар. Бу зубной быйыл буоллаҕына туохха хараттым мин туохха да тэллэйдии ырыттым. Ону ба туох дии суолга дии атаҕа туохтуур дии өр бааһырыттаҕа. Аны таҕам боллуҥҥа таҕам болу кыайан хаамтарар буолан хаалла. Дьэ тоҕо бэргээтэ, тоҕо бэргээтэ диэн. Мин дьиэбэр нэһиилэ кэллим массыынанан аҕалдылар. Дьиэбэр кэлэн баран араас зубной пастабын үрдүтүгэр түстүм. Зубной пастаны бистим, ыарыта хонон ааһан хаалла. Хонно же ааһан хаалбыт. Онно же сүүрэ сылдьабын билигин. Аны ол бэйэм партнердарбар эмиэ туох бөҕөтө. Бу хайын буоллаҕына мин кийиитим бииргэ төрөөбүт балтыта наһаа улахан ожогтаах этэ. Мин Викторияҕа тахса сылдьыбытым. Ынырык улахан тыаҕа сылдьан ас буһара сылдьан отчуттарга туохтарга маһалаах ону миини түһэрбит. Наһаа улаханнык. Ону буоллааны быраас манна киллэр ыыппыттар этэ травматологияҕа. Ону эмиэ эмп бөҕөтү ону анаабыттар этэ. Ону би туох диэммит именно зубной пастанна кини туохтаата. Зубной пастанна тугунан бу иккиэннэрин ылбыта. Хасса даҕытын буола манан ыстарар эбит. Ыстарар эбит ууга разводи гынар. Ууга разводи гынан баран онон спрей курдук маннык ыстарар маарлан өлүө. Онтон киһиэхэтигэр буолла маннык ити хаацкатын игин бүгүн Өлүөхүмэҕэ баар хаацкатын игин үтүөм этэн биир только буоллааны связь баар буоллааны үтүөм дирбут диммитин. Уруккута вообще наһаа ынырык улахан баҕайы туох. Ошуок билигин буоллаҕына айа сүүрэ сылдьар. Ол оннук результаттаах онтон кийиитин буоллаҕына уй наһаа улахан дии. Страшно. Бу да? Ой-ой-ой. Бу Көрдүбүт уже. наһаа улахан ожог этэ билигин айас зубной аҥарда зубной пастанна. Ол оһорто. Оны маны түһэрин испити. Оны это кини ыыппыта, иккитэ үстэ ыыппыт этэ. Онтон билигин хаам үчүгэй өтө оспутун ыытыахтаах. Онтон буоллаҕына кийиитин бэйэтигэр буоллаҕына кини зубной пастанан иһэ илдьэр эмиэ. Иһэн, ону зубной пастанан биирдэ сууйуна турбут. Ол сууна турдаҕына 2010 ыллааха кинини улахан гайморит диэн туруорбуттар эбит. Ону буоллаҕына бу сууна сылдьан туох эрэ бөлөх тахсыбыт мутутуттан. Именно муннутуттан наһаа улахан манна ирэҥэ курдук. Ол ол кэнниттэн хаччаан хаалбыт. Түүнүнүн сүрбаатык утуйабын диир. Итин дьиэ кэргэним результаттара. Онтон буоллаҕына биир эмиэ партнерум билигин дьоннору ковидты гыналлар дэриэбинэҕэ Бүлүүгэ. Кыра дэриэбинэҕэ. 76 саастаахтар. Ону буоллаҕына этте бу бээһэ кэпсэппитим бүгүн бээһэ кэпсэтэрим. Постоянно сибээстэһэ олоробут. Ону этэр хаамыы үчүгэйэ диэн туох болтушка эбит диир. Болтушканы иһэрдээччир. Билигин болтушканы иһэрдэр буоллаҕына хэнилэммиттэр. Хэние киирбиттэр. Уонна буоллаҕына хаамыы үчүгэй буоллан түүн хөтөлүөн тыйбаттар буоллаҕа дии. Компресс үчүгэй эбит бу манан диэтэ. Зубной паста ночной компресс оҥорон баран компресстиир үчүгэй эбит түстэригэр диэтэ. Ол сымнатар да эбит хөтөлүгүн уонна буоллаҕына утутарга ген үчүгэй эбит диэтэ. Ол. Ол оннук онон туһаны Смарт Люкс бу энергияны наһаа биэрэр аха. Бу үчүгэй баҕайы эмиэ. Туспа туох. Бу барытын бииргэ билигин мин билигин барытын манна холбуу сылдьабын. Спрей бу туох болтушка курдук профилактика иһэ сылдьабыт. Семьябытынан. Ол оннук барыта үчүгэй баҕайы итинник туох бу нано бальзам кэлэн казахстанскай продукция кэлэн дьоннорго бу Саха сиригэр бары үөрэ-көтө эмтэнэ сылдьабыт. Эмтэнэһэн болут профилактика да буолар, клеткабыт обновляйся гынан куһаанбытын даҕаны ыраастаан таһаарар. Ол оннук. Эбитте.